Ajjoko ngo mirémo daktu. Ejon YouTuber dakku mane hémpé botta botta hémpé. Hello Mising ajon appíngém kumríksudung, Tukeswar Vlogs YouTube channel sopé. Dokké appíngé ailang dupé, ngosin ailang dung. Ngo silo dung Jonai amoso, Jonai 1 nong Srirampuria dolu do, odokké sé bí Rukmini Lambé émdak, Rukmini Lambé so lamku so ngolu gíla dung, odokké ngok lédílo dung aín ko bí Dilip Pegu. Kumríksudung appíng kolopé. Odokké ngolu okolop gídun appíngém léngkanyé, supak lupomang so video sém katíla dutoka, odokké skip mapé. Skip mapé katíla dutoka, odokké sékai jodi subscribe mara mílo channel sém subscribe teka, odokké like, share, comment kori bilangka. Odokké sogolokké ngoluk video sém bím arombo laboi, odokké video sém katíla dutoka, let's go. Sé dokké main gate gang kore, so ngoluk fourth YouTubers meetup dém iyé Mising nokké, sé bí gate. Odokké ajon bula ngo dung supak Jonai Murkongselek sopé, kapila émyémílo ajjoko ngo mirémo daktu. Poisang kamanggum gígorang nana. Asol donyi dé sémpé. So, Jonai Murkongselek so Mising YouTubers lokké fourth meetup idung, édé meetup dopé ngosin gítung, but ngo bí bottarupé YouTubers bí imara émdakom nolu akon ayapé mílo ngo bí YouTubers pé ilayépé. So, nolu ayangko bitelangka, subscribe bilangka, share bilangka. Odokké ngo tu mirémna tani tu jiti gígongol duda, émna moyo pena. So, hé YouTubers meetup dok hé jaga dé, élé stage dé lamgol dung. Appíng agerém gerkom sula dung. Sé bí main stage dé, so bí ngolu kangkin sunam ager tarung kérédém geryé. Sé stage dé tani kéré sé photo mari taksulung. So, koko agerém geryé sin, appíng kabitíla dulangka. So, dokké ngoluk YouTubers kérédé, so bí mitom mola, so manam nadung. Hey! Lékoda, lékoda. Moja, moja. Odokké supak ngoluk aya asin onam, mébonam, asin nitom kai. Aya, aya, lu. Asin nitom kai mé kangkin suboyé, odokké sé asin nitom kai bí. Odokké sé bí Diti, Diti. Kapé, kai aidung ai. Kai ké lédíla, ekdom momangai pé idung. Wé, ngolu ajjon YouTuber dakku mane hémpé botta botta hémpé. अरे कहना क्या चाहते हो? मारो, हमको मारो, हमको जिंदा मत छोड़ो सालो। हम कोई मंदिर का घंटा है कि कोई भी आके बजा जाता है? Botta botta tani kérédém ríksudang na. Odokké bíhin aji rakom hin, aji rakom hin bíhin botta YouTuber ong na dé. Odokké sé Jonai roaster kai. He, odokké ngoluk Jonai roaster kai bí. Kapé? Number magol duje ek. Aipé mopodung. Aipé mopodung. YouTube, mobile lok kabeg kamun silo real pé ríksudung. Moto moto lok ríksu kamun sudung, তো বহুত ভাল লাগিছে। Aru Jonai MU émpé tani kídídé sohojog dak émpila first, second, third ngolu ino lika, kintu méngkík dungai Jonai so ipa, ekbar ki lika émna তো finally fourth meetup dém soidung, বহুত ভাল লাগিছে। Aru so meetup sém kapé kapé idun, aru sék sék idun sé bíro léngkan yépé video sém pé kala du. Didi bhai. Kapé? Édílo gípé idun? Silo gípé. Aidung ai? Oro sé odokké ngoluk YouTube meetup lok main stage dé bí. Sé stage talo tolopé gípolai appíngé. Odokké okokkom iyésin appíngém kaboyé, katíla dulangka. Ismu. आइए, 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 आइए। गजब बेइज्जती है। Sé odokké YouTubers appíngé kangkinam taksula dung. Akon akon mote mote lokké gíkumam suladung. Kai kami nokkoné? Pradip lak আছে। Édílo bo gípé idun? Ngo silo nota lo. Aila dung ai? Aila dung. No, aidung ai. Aidung ai. Airudo, supak ngolukké ager tarungém gerobom yébom. Padma Mili, Gunborok siyé Ranjana Mili. Ranjana Panging. Airudo. Odokké supak yakko sékké agerdém gerobom adopé, odok agom dém lukur dopé ngolukké Mising YouTuber Association of President Thomas Pegumé microphone dém bikodung. Mote mote lokké dung. Sadiya, Gohpur, Jorhat, Dhemaji, Lakhimpur, Majuli, aru ngolukké dudak gípéné. Yampolopé ngolu appíngém ríksuyé. Takam Mising YouTuber ajon arobém ngo kumpas, digo silo sopé dukum suduji. Takam lok ngo kumpas oke. Siloké ngoluk ager tarung sajjoko akpis kang. Ngolu protinidhi hobo mukoli. So, ngolu ager tarung gerla bosu. Sé ngolukké yakko sékké agerdém gerdung Mising YouTuber Association President Thomas Pegu. Odokké so YouTubers appíng gíkum sugela, sé arang so alosona koiyé, odokké alosona kori dé mingam takla dupé, ngolukké appíng kangkin sunam koinyé, appíng video sém skip ma katíla dubilangka, odokké.